sira, imi di'ak ka lae? Ha'u hein katak imi hotu di'ak. Kolega sira, ohin imi hamutuk fali ho ha'u, Níria de Jesus, iha programa Eskola ba Uma. Di'ak kolega sira, agora ha'u sei lori imi ba aprende ho manorin sira. Imi prontu ka lae? Ai-sasi'ik! Olá kolega sira! Molok tama ba aula ohin loron nian, ha'u iha ai-sasi'ik ida ba imi. Mai ita hamutuk kadi kakutak. Imi prontu ka lae? Han isin ruin kuda fali. Kolega sira, kontinua akompaña nafatin aula ohin loron nian, tanba ha'u sei fó nia resposta iha aula ikus. Literasia Tetun. Kolega sira, imi gosta rona istória ka lae? Gosta ka? Entaun, sorte ba imi. Tanba ohin, ita-nia belun maun Mindu sei lee istória furak ida mai ita, ho títulu Artur nia Diáriu. Istória ida-ne'e maka adaptadu husi istória Nelson Gonçalves nian. Ohin mak parte daruak istória nian. Maibé primeiru, ha'u iha pergunta balu ba imi. Sé mak Artur, nia hela ne'ebé, no Artur bá eskola ne'ebé? Saida mak imi hanoin atu akontese tuirmai? Ha'u espera katak imi gosta istória furak ne'e. Entaun, tuur ho kalma no nonook, atu imi hotu-hotu bele rona didi'ak. Kapítulu 2, Subar iha Lacluta. Indonézia halo invazaun iha tinan 1975. Maibé atu to'o iha Lacluta han tempu naruk. Lacluta lokaliza hale'u entre rai Viqueque, Baucau no Manatuto. Lacluta dook husi tasi. Foho lubun boot ida mak iha parte kotuk área Lacluta nian. Foho hirak ne'e mak Aitana, Wetasi no Bibileo. Mota mós barak iha área ne'ebá. Susar tebes ba inimigu sira atu to'o Lacluta. Rai Lacluta bele prodús hahán barak hanesan foos, batar, modo-tahan, na'an-bibi no na'an-fahi. No mós iha hahán fuik hanesan kumbili, maek, kuan no rusa-fuik. Iha tempu portugés, iha regulamentu ba kasa rusa. Regulamentu ne'e bandu ema kasa rusa hodi nune'e rusa sira bele barak. Tanba regulamentu ne'e, iha tinan 1976, rusa sei barak. Tinan 1976 to'o tinan 1977 nia klaran, Artur no nia família sira konsege hela iha sira-nia uma iha Lacluta. Sira bele kasa rusa bainhira sira presiza han na'an. Nune'e mós signifika katak Lacluta sai sentru ba rezisténsia. Lacluta mak fatin ne'ebé seguru. Iha fulan Maiu, tinan 1976, iha Soromotu, Soibada, Komité Sentrál Fretilin fahe rai ba setór hitu, no harii administrasaun iha setór hotu. Setór ida-idak iha komisáriu polítiku nu'udar autoridade aas liu. Iha aldeia iha Konsellu Demokrátiku Revolusionáriu. Iha aldeia iha eleisaun ba konsellu ne'e. Adultu hotu bele partisipa. Iha administrasaun ho estrutura hanesan ne'e, iha kuaze fatin hotu iha rai tomak. Lacluta iha setór sentru-leste. Artur ho nia família kontinua hela iha sira-nia uma. Iha sira-nia rai iha bee manas. Bee ne'e di'ak hodi halakon isin-kole no moras no atu kura kanek. Iha loron hirak ne'e, entre tinan 1976 no tinan 1977, lideransa Fretilin sira halo movimentu iha rai-laran. Organiza ema no halo enkontru hodi dirije funu ne'e. Sira dala barak vizita Artur nia família iha uma. Uma ne'e halo husi fatuk no ai, ho kuartu haat, no mós la dook husi bee manas Lacluta nian. Iha fatin ne'e, sira hatene katak sira bele deskansa no han hahán di'ak, no halakon sira-nia kolen, ho hoban an iha bee manas laran. Nune'e sira bele hanoin no ko'alia ho klaru. Mau Lear, Mau Hunu, Mau Kruma, Sahe, no Nicolau Lobato, sira hotu dala ruma mai vizita. Artur nia servisu mak fó han no hemu ba sira, no lori sira ba bee manas. António Cavarinho, alias naran sekretu, Mau Lear, mak di'ak tebes ba Artur. Momentu ne'e, Mau Lear sai hanesan Ministru Justisa RDTL nian. Sira na'in-rua dada lia, bainhira la'o ba bee manas. Sira ko'alia kona-ba polítika. Hanoin ruma no bainhira Mau Lear estuda uluk iha Portugal. Iha tempu kalan, bainhira lideransa sira tuur hakbesik iha meza boot, Artur fó hahán no bee ba sira. Dala ruma, nia tuur besik sira hodi bele rona. Nia isin ki'ik hela. Entaun líder sira la hanoin katak nia bele komprende buat hotu ne'ebé sira ko'alia. Artur gosta atu rona sira-nia ko'alia. Sira ko'alia kona-ba polítika. Ideia oioin, oinsá sira atu organiza ema. Oinsá atu kombate iha funu. Sira matenek tebes. Ho koñesimentu ne'ebé luan. Artur hakerek iha nia diáriu kona-ba lideransa sira ne'ebé vizita nia fatin. Artur hakerek kona-ba funu no eventu sira ne'ebé nia rona. Kolega sira, istória ida-ne'e seidauk remata, no atu kontinua iha lisaun tuirmai. Imi bele hanoin rasik kona-ba saida mak atu akontese tuirmai iha istória. No agora, kolega sira, ha'u sei iha servisu ba uma ida ba imi. Favór, halo pintura ida kona-ba istória Artur nia diáriu. Imi bele pinta Artur oinsá imi imajina nia. Pinta hotu, bele haruka mai pájina Facebook Eskola ba Uma nian. Atu nune'e bele publika ne'ebá. Furak loos ka lae, kolega sira? Tempu Siénsia. Tuirmai, ita sei aprende siénsia naturál. Mai ita aprende hamutuk. Olá, alin estudante sira. Imi di'ak ka lae? Ha'u hein katak imi hotu iha kondisaun ne'ebé di'ak. Alin sira, ohin imi hamutuk fali ho ha'u, Profesór Ruben, iha dixiplina Siénsia Naturais. No ohin imi sei aprende kona-ba eletrisidade nian. Iha tópiku ida-ne'e ita sei aprende barak liu kona-ba sirkuitu. Di'ak alin sira, atu hatene di'ak liután hakmatek hodi aprende ho ha'u. Alin sira, imi hatene ona ka lae saida mak sirkuitu? Baibain imi rona kona-ba sirkuitu? Se alin sira seidauk rona, hamutuk ho profesór aprende kona-ba sirkuitu. Sirkuitu mak dalan ba eletrisidade nian, korrente ne'ebé sai husi fonte eletrisidade to'o iha fatin ida. Mai haree ezemplu ida-ne'e. Agora, ita liga ampola LED ne'e ba pila. Fiu nia rohan bobar ampola LED nia ain ida, ita haree lampu lakan. Buat ne'ebé ita foin halo ne'e hanaran sirkuitu. Sirkuitu lori eletrisidade husi fatin ida liuhusi dalan fiu to'o fali fatin orijinál. Iha sirkuitu ne'e pila iha enerjia elétrika atu halo eletrisidade suli iha fiu laran husi pila nia ulun to'o ninia kidun. Atu eletrisidade bele bá husi ulun to'o kidun, nia tenke liuhusi ampolas LED ne'e. Bainhira eletrisidade liuhusi ampolas LED, nia lakan. Ampolas ne'e la hanesan ampolas baibain. Nia husik eletrisidade suli iha diresaun ida de'it. Tanba ne'e, dala ruma bainhira liga ampolas LED ba pila, nia la lakan, ampolas LED ne'e presiza eletrisidade boot uitoan atu lakan. Tanba ne'e presiza pila rua. Ida de'it labele loos ka lae? Tuirmai, haree iha dezeñu ne'e. Fonte enerjia mak pila, fiu, komponente mak ampolas LED. Eletrisidade bele tulun ita moris, tanba bele kria naroman manas, múzika no movimentu. Ne'e depende de'it ba komponente ne'ebé iha sirkuitu laran. Ezemplu, ampolas, dínamu, telefone, televizaun ka komputadór. Eletrisidade interesante tanba labele haree nia. Nia suli liu fiu ka dalan seluk. Sempre tenke kuidadu ho eletrisidade, tanba dala ruma nia bele xoke ema no halo kanek ka mate. Baibain, pila ki'ik hanesan ita uza ohin la perigu. Maibé, fiu eletrisidade nian iha uma laran perigu liu. Alin estudante sira hotu, to'o ona iha ne'e mak ita-nia lisaun ohin loron nian. Espera alin sira komprende di'ak kona-ba konteúdu importante ne'e. Adeus, até próxima lição. Di'ak kolega sira, ita-nia lisaun Siénsia Naturál hotu ona. Ai-sasi'ik! Kolega sira, imi hanoin hetan ai-sasi'ik ohin ha'u fó ba imi? Ida-ne'e mak nia resposta. Han isin, ruin kuda fali. Saida mak ne'e? Ai-farina kain. Kolega sira, ida-ne'e mak ita-nia programa Eskola ba Uma ba loron ohin nian. Keta haluha atu lee livru no aprende iha uma. Se imi iha pergunta ka dúvida ruma, bele kontaktu mai númeru ida-ne'e: 12100. Kolega sira, até a próxima. Adeus!